Wel, croeso i chi yma unwaith eto. Dwi wedi dianc o'r Gell heddiw eto. Dwi yn yr ardd, mae'r adar yn canu, mae'n braf a mae gen i baned o goffi yn llaw. Felly, mae'n dda cael bod yma. Dros y thefnos diwetha, mae wedi bod yn braf mynd trwy'r Gwynfydau. Y disgrifiad rhyfeddol hwn o'r roddodd yr arglwydd Iesu Grist o'r person sy'n wyn i fyd. Dwi'n gobeithio wrth i ni ddringo o rys i rys yn y disgrifiad bod chi wedi teimlo rhywbeth yn eich calon yn dweud, ie, dyna'n mhrofiad i. Dwi'n gwybod am y tlodi ysbrydol sydd yn ddau. Dwi'n galaru nad ydw i ddim yr hyn ddylwn i fod. Mae gen i hireth a syched am fod yn fwy cyfiawn. Ac yn y blaen, mae'r fideos yn parhau ar y we os ydych chi am fynd yn ôl drostyn nhw. Ond nid darlun i'w roi ar y wal a'i adael yno ydy'r Gwynfydau. Mae Iesu'n dweud fod y math hwn o berson mae wedi ddisgrifio yn mynd i gael dylanwad ar y bobl mae o neu hi yn byw yn eu plith nhw. Chwi yw Halen y ddaear, meddai fo. Chwi yw Goleuni'r byd. Mae'r arglwydd yn dweud mae rhan o bwrpas yn gwneud ni'n blant Duw yw er mwyn i ni fedru effeithio ar bobl o'n hamgylch. Os da ni wedi credu ar ei oed, yna un rheswm nad ydy Duw ddim wedi'n cipio ni i ffwrdd a'n cymryd ni'r nefoedd allan o boen y byd, ydy er mwyn i bobl eraill weld rhywbeth yno ni. Chwi yw Halen y ddaear, ond os cyll yr halen ei flas, a phoi beth yr helltir ef. Nid yw'n dda i ddim bellach, ond i'w lychio allan ei sathrid a'n draed. Chwi o Goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dinas a osodir ar fryn. Yn ein cymdeithas ni, lle mae sôn fod gormod o halen yn ddrwg i chi yn codi'ch pwysedd gwaed ac yn y blaen, mae'n hawdd colli'r ergyd y pwynt yma, dydy. Ond mewn oes a fi, heb fantes y rhewgell i gadw bwyd yn ffres, mi oedd halen mor bwysig yn wir fel fod pobl weithio cael eu talu mewn halen ac o fanem ar ymadrodd bod rhywun gwerthu halen yn dod yn de. Wel, mae halen yn gweithio'n dawel yn dydy, i buro a chadw bwyd yn iach. Mae'n digwydd trwy i'r halen ddod i gysylltiad agos a chael ei rwbio i fewn i'r cigoedd i'w cadw rhag pydru. Felly mae plant Duw fod dod i gysylltiad â'r bobl o'i hamgylch i fedru bod yn ddylanwad lles. Mi ddyle cymdeithas fod yn well am fod Cristnogion yn byw yno, heb fod yn hynna'n gyfiawn. Yn sicr, heb fod fel y Phariseaid yn cadw ei hunain ar wahân i bawb arall. Mi ddyle pobl fod yn falch fod Cristnogion yn eu plith nhw achos bod rheini'n gwneud daioni. Pan na fydd yn digwydd, mae fel halen wedi colli flas. Cymwch enghraifft sgandal fawr caeth wasiaeth yn y 19fed ganrif a'r ail ganrif ar 15. Hynny, mi oedd na rai oedd yn arddel Crist eto'n cymryd rhan yn y fasnach grylon yma. Ond yna doth eraill, gan sylweddoli fod ganddyn nhw gyfrifoldeb tuag at ei gydden. Pobl y Clapham sect fel oedden nhw'n cael ei galw. Oedden nhw'n bobl o ffydd fyw yn gwybod bod nhw angen gwaredwr. Ond dyma nhw'n gweithio'n ddiflino. William Wilberforce oedd y mwyaf enwog ohonyn nhw wrth gwrs, ac yn newid y byd trwy ei hymgyrchu. Neu meddyliwch am Dafydd Job o Abertawe. Cenhadwr ath i China. Un rhan o'i ddylanwad yno oedd sefydlu ysbyty. Ysbyty sy'n sefyll heddiw fel y fwyaf yn ardal Wuhan, yr ardal lle dechreuodd helynt Covid-19. Ac bod dros gan mlynedd wedi mynd heibio ers i Dafydd Job farw, maen nhw dal i siarad amdano fo yno efo parch uchel. Ond os ydy bod yn halen yn ddylanwad distaw lles i buro cymdeithas, mae bod yn oleuni yn rhywbeth llawer mwy cyhoeddus. Pan ewch chi stafell dywyll a throi'r golau ymlaen, mae pawb yn gwybod fod rhywbeth wedi digwydd. Pa oleuni dyn ni fod i ddangos i'r byd? Fyddwdodd Iesu mewn man arall, my fi yw Goleuni'r byd. Adlewyrchu goleuni Crist yr ydyn ni fod i wneud. A mae hynny'n digwydd trwy ni gyhoeddi neges. Mae Iesu'n yn galw ni i gyhoeddi i neges o, fyddodd o edifarhewch.
Da ni angen deud wrth bobl fod angen iddyn nhw edifarhau am ei gwrthryfel yn erbyn Duw a chredu yn Iesu fel yr un ath i'r groes i gymodi'r byd efo fo'i hunan. A dyma'n debyg mae lledaw gwrthdrawiad. Pawb yn ddigon hapus i ni agor ysbytai a bod yn garedig wrth gymdogion, helpu'n y banciau bwyd ac yn y blaen. A mae hynny'n gyfrifoldeb arno ni, peidiwch yng nghamddeallu. Fe ddylen ni fod yn gwneud hynny. Ond ba ddechreuwch chi ddeud wrth bobl i bod nhw'n bechaduriad, bod rhywbeth o'i le yn ei perthynas efo Duw, bod nhw angen edifarhau. Wel, di hynny ddim bob amser yn cael derbyniad yna. Ond os am fod yn ffyddlon i Grist, rhaid i ni egluro neges i eiriau a'i fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. A bod yn bersonol, by'r adnod yma yn y bregaeth ar y mynydd yn allweddol yn fy hanes i. O'n i mewn ystafell ym Mangor uchaf, wedi dod i'r coleg i astudio gwyddoniaeth, heb feddwl am waith Cristnogol o gwbl. Ond dros yr wythnosau cynt, o'n i wedi dod yn ymwybodol iawn o fy nhlodi ysbrydol. A bydd y cyfan i ben un noson wrth i mi agor y Meibl ar geiriau chwi yw goleuni'r byd yn sefyll allan. Efo Duw yn fy ngalw i adael yng ngynlluniau i gyd ar ôl, i ddilyn Crist a mynd yn bregethwr. Hynny ni egluro neges yr Efengil nad o'n i'n mynd i deall yn iawn ar y pryd. Ydych chi'n blentyn Duw? Wel, byddwch yn halen yn y gymdeithas efo blas. Ond byddwch yn oleuni hefyd. Dydwch wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd i wneud daioni, ond dy fod ti hefyd wedi ddanfon o'i'r byd yn bregethwr i gyhoeddi neges. Ac yn fwy i weithredu neges trwy gymryd yn beiar i gefn ei hunan a marw ar y groes drosto ni. Atgyfodi y trydydd dydd yn goncwerwr marwolaeth. Helpa ni o dad os da ni'n blant i ti, i fod yn ffyddlon, i fod yn halen, yn dylanwad daioni yn y gymdeithas. Ond hefyd o ddewn tad yn dy drigaredd, helpa ni ysgwali di fod yn dda, i fod yn oleuni, i ddeud wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, fory, da ni am droi i rywle arall i feddwl am ychydig. Dan eich bendith.